Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pagkiabiyatala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez. Birthday Thanksgiving Daddy, Gabriel Reyes, Adelina Deirit, John Raymond Pajardo. Special intention, PIH Downey Hospital and staff. Speedy recovery, Liam Munisi, Brandon Ozawa, Mario Supan, at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwa di Father Elmer, Father Lazaro, Domingo Senior, Domingo Junior, Mariber, Carmen, Maria, Bernardo, Santos Jr., Antonieta, Enrico, Gloria, Luz Death Anniversary, Felicidad 40 Days, Bernardino Death Anniversary, Coslodia, Leonardo, Lilia, Primo, Hemino, Edovigues, Ronald, Danilo, Ricardo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Ramon, Arnel, Alexander, Alfredo Death Anniversary, Epipanyo, Librado, at Aleli. Makiabetan po king dalita pamuklat. Kinagining impampo ng anak ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Iso Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kahingan. At kaya timurin. Mayapayabak kay kayo po. Maya payabak po among. Ating mga kapatad, bantang abebeng ganap kaniting banala kapag masusyan, amin ang talapat, pagsisyan, din kasalanan tamo. Anyaran pa yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, ikay darapat karing makapagmulalang bage, bansagipan ming kay kang balayan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo, ikay meto nga mas maygit pa kang Solomon, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo.
Ginoo, iking tatayid kaya kami, iking kasalpantayanan at kapanaligan. Ginoo, pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos, sa mayupayang totoo, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kapamilataning upaya ning kekang espiritu, kitman mo ring puso ning kekang tapat, abalayan, king kalam ning lugod, para king metong at metong. Pakiramdaman mo sana ring panalangin ming yampang, para ka ring kekeng kamag-anak at kakalaguran. Pagkaluban mo sanang sikanan king kaisipan at katawan, bangking dali siya lugod, ato paranding kaburian mo. Tiyadon mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ning Exodo. Inyang abalita ni ngari ning Ehipto, king ding Israelita, ikwara ng mekatakas, yo ampon ding tawan na, migbayo la isip. Ngara, nano itang depatantamo, pepaburenta lang mekatakas ding Israelita, ngeni, alata ng alipan asumuyu kaya katamo. Pekidwang nening ariing kayang karong panggera at pepasadyane ing kayang hukbong sandatahan. Linwalya kambeda ring sabla ng karong panggera at pati na ring anamaralan a primerang diling klasing sundalos apani mo nanda ring karelang opisyal. Pepasya sane lub ning Ginoo ingari. Inya tegala nala ning ari ring Israelita, akanita kasalakuyan magtagumpe tatakas. Ing hukbo ning Ehipto, kambering sabla ng kabayo, karong panggera, at sundalos apakasa kaya kareti, tegalandala ring Israelita, at ikwara lang atagal, ketang lugal, nung nula makakampo, king lele ning dayat malat ning timbo, malapit pi Hairot at Baal Zephon. Inyang ikit daring Israelita, king ingari kambening kayang ukbo daratang lang palusob karela, may nga takutan lang emunano, at kinulisak lang pasawop king Ginoo. Ngara kang Moises, alawa ring kutkutan ka rin Ehipto, bakit dela mo ke paketi king disyerto, bangketi mga mate. Lawan mo ngeni ing pepasari mo, king pamilwal mo kaya kami ka rin Ehipto. Sinabi mi na kaya kakanita, kanita pang bayuta mo mako, king mapalyari ing antikaniti. Sinabi mi kaya ka, king emo na kami pakialaman, at paboren mo na kaming manatiling alipan daring tao Ehipto. Mayap palak ing alipan kaya ka rin, kaya sa aking mga mate kami, keti king disyerto. Nga nang mekibat Moises, kayo tatakot, tatagan yu ing lubyo, at akit yu, nung nano ing daptaning Ginoo, ban iligtas na kayo king aldoyti. Yun nala kapilan man akit pang pasibayo, reting tao Ehipto. Ing Ginoo ya ing makilaban para kaya kayo. Ala kayong aliwanggawan, nunemo ing magpayapa kayo. Nga naning Ginoo kang Moises, bakit ala kang patugot mamaos pasaop? Sabyan mo ka ring tao, king isulong da ing lakad da. Itasme ing kaya kang tukod, baboning dayat malat, at misagsag ing danum. Malyalil na kanitang makadalan, ding Israelita, baboning gabon, amalangi, libutad ning dayat malat. Pasyasan ko lalub ding tao Ehipto, bandulong la naman para tagal kaya kayo. At kay bat,
Mirangal ku king kapamila taning pamagtagumpe ku king ari. King keyang hukbo, karing keyang karong panggera, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ko na la rin, akilala ra, ring tao Ehipto, king ako, inggino. Amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Dalitanan tayo inggino, pibablas na ingkeyang sarili, king ligaya. Dalitanan tayo yung ginu, pibablas na yung kayang sarili, King Ligaya. Ingginu dalitanan ke, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe. Ding kabayo at ding karela pakasake, king dayat malat na la inugse. Ingginu yaing mayupaya kung talapagluwalo, yaing migligtas kanako, yaing kanakong Diyos at kakuyang puryan. Yaing Diyos ding makatwa ko, king keyang degulan, dalitanan keng puryan. Dalitanan tayo yung ginu, pibablas na yung kayang sarili, King Ligaya. Metong yang gerero ing ginu ing keyang lagyu, ingukbo ning Ehipto, at ding keyang karong panggera, ampon ding mayap diling opisyal na, menga lumudla. Inyang pepalbog na laning ginu, king dayat malat ding timbo. Dalitanan tayo yung ginu, pibablas na yung kayang sarili, King Ligaya. Tikpa na la ning alon, king dayat malat, anting batu limbog lang agad, king kalalaman. Inggamat mong wanan o ginu, makasdan ingupaya na, sablang kasalang sa sambulat na la. Dalitanan tayo yung ginu, pibablas na yung kayang sarili, King Ligaya. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Saupan mo kung kakulang aintindyan, ding kaya kang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakong pibule-bulayan. Alleluia, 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 Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaan timurin, pamamasa king may pabalitag pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o ginu. Kanita, ding mapila na eskriba, ading mapila na pariseo, ngaramig salita, Maestro, pakita na nyo kaya pong metong amala. Dapat nga na may kibatesos, karokda, at kaya landang Diyos, akatawan ding tao ning kasalukuyan na panahon. Adwa na nyo kung metong amala. Ala, ing bukod mong mala, ing bukod mong mala, amyabike kayo, ing mala ning propeta Jonas. Nung makananong Jonas, may natili ang atlungaldo at tatlong bengi king dungos ting asa na balyena. Makanya namang manatiling atlungaldo, ampong atlong bengi, ing anak ning tao, king lalam ning gabon. King aldo ning pamanukom, talakad la ring tao ninibe, at pamarsalanan da kayo. Uling ila, pepaying gulot la, karing karelang kasalanan. Inyang dindamdeng menaral ihonas. Sasabihin ko kaya kayo, keti ating pang maygit kang honas. King aldo ning pamanukom, ingray ng iba't king mauli, talakad ya, at pamarsalanan na kayo. Uling miglakbeya, alos iba't king kasumangid ning yato, bayang makirandam king kabyas na ng Solomon. Sasabihin ko kaya kayo, keti ating meto nga mas maygit pa kang Solomon.
ing mahip ng balita, ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo, makiramdam tamo po keng umilya. Gandang morning po sa lahat. Good morning po, Amo. Alam niyo po, pag nakakita ko ng mga taong grasa o kaya mga pulube na natutulog sa mga pasilyo, sa daan, sabi ko, ba't kaya ganyan ang buhay ng tao? Bakit may ganyan na walang uuwi ang bahay? O baka meron silang uwi ang bahay, pero hindi sila umuwi. Minsan, buti pa yung mga daga, may mga lungga. Yung mga ibon, at least meron sila mga pugad, no? Pero may mga taong walang inuuwian. Yung iba naman nakakagawa ng barong-barong. Paano sila nakakaraos? Yung mga walang ganitong very basic na bahay. Kaya alam nyo na natuwa ako dun sa pabahay ni Yorme, si Mayor Isko Dumagoso sa Manila. Kailan lang inaugurate. Binuksan na yung mga pabahay dun sa Baseco community na dati mga barong-barong dun. Pero ngayon, ang gaganda ng mga bahay. Kahit yun lang ang aking retirement house, okay na. Up and down. Mayroong isang kwarto sa taas yata. Tapos sa baba, nandun ang kitchen, ang sala. Maliit, mga 40 square meters yata ang laki. Pero sapat na sa isang maliit na pamilya. At ito nga yan, pinamigay na sa ilang residente ng Baseco community, mga 200 plus yata yung mga units. At mayroon pang mga susunod. Kakatuwa. Kaya lang, nung ipamigay po ito, mayroong isang residente ngayon ang nagko-complain. Kasi pala, hindi naman talaga free na ipinamigay na hindi magbabayad yung mga occupants. Mayroon pala silang 2,000 na dapat ibigay. Bayad ba yun? O ano? Pero babayaran nila ng 2,000 for 50 years. I think for 50 years. Kaya isang residente ay nagko-complain. Saan daw siya kukuha ng pambayad? Yung ginang babae siya. Siguro mga edad 40 yun . Kaya alam niyo po sa social media, pag ganyan, maraming magbabas . Babanatan ka ng mga makakarinig at makakabasa ng yung mga sinasabi. Hindi pa nagpapasalamat, sabi ng isa. Swerte na nga. Meron ng bahay, 2,000 ang babayaran. Saan ka makakakuha ng bahay na babayaran mo ng 2,000 sa Manila? Boarding house lang yun, sabi niya. Pero ito, buong bahay, 2,000 lang. Di magsikap, magtrabaho. Sabi, ganyan po yan. Oo nga naman. Pipilin po bang babalik sa mga barong-barong na parang mas pulubi pa kaysa sa mga daga? Ito nga pong si Yorme, parang he just wants to give dignity to the poor. Wag niya mga dugyutin, sabi niya. Dugyutin yata sila. Ang sarili niya, mangharap naman kayo. Mangharap naman kayo. Magsikap kayo. Alagaan yung mga bahay na yan. Ganyan. Kung minsan talaga yung iba ayaw lang magbanat ng buto. Ayaw pawisan. Ayaw maghirap. Lahat gusto libre. Ito pong ating unang pagbasa. Si Moises. Ang hirap ng papel ni Moises. Siyang nanguna para dalhin sa lupang pangako itong mga Israelita para itakas sa pagiging alipin sa Egypt.
At dito, alos kaalis lang nila. At nasa kalagitnaan na sila ng dagat na piniraso ni, ni Moises. No? Kasi ba, di po, parang nung hinahabol sila ng mga karwahe at mga sundalo ng Egypt, mga Ehipto, na king Kapampangan, may salupot na lo. Kasi dagat na eh. Saan pa sila pupunta? Doon ang isang dramatic at saka kakakilabot na pangyayari na nahati daw yung dagat, no? Para makatawid sila. Nang pinag-aaralan po namin ito debate namin kung talagang nahati eh. O baka magaling lang sa strategy si Moises, alam niya kung kailan yung low tide. Yung low tide. Ganyan po yung mga strategies eh. So anyway, habang nandun sila, nakakatawid na sila, nasa kalagitnaan na sila ng hinating dagat. Humahabol pa rin yung mga Egyptians. Kaya itong mga tao dito, sabi niya, wala bang mga sementeryo sa Egypt? Ba't dinala mo pa kami rito para dito lang mamatay? Patayin ng mga Egyptians? Buti pa doon, sabi niya. Hindi baling alipin kami. Halis buhay kami. Ganyan. Kumakain. Dito. Anong mangyayari sa amin dito? Kaya itong mga taong ito, mga Israelita, in the leadership of Moises, binibigyan na sila ng dignidad sa kanilang buhay. Ayaw pa nila. Babalikan pa yung buhay alipin sa Egypt. Ipinagbibili ang dangal, ang puri, para lang sa konting makakain, ikabubuhay. Pero hindi nila ipaglalaban ng kanilang dignidad bilang tao. Well, kung titignan niyo po, itong ating pagbasa, hindi naman si Moises ang may kagustuang maging dignified ang buhay ng mga Israelita, kundi ang Diyos. Ang Diyos ang gustong, ang buhay ng tao, dapat may dangal. Hindi tayo mga alipin ng kahirapan. Hindi alipin ng kasalanan. Yan ang dahilan kung bakit naging tao ang Diyos sa pamagitan ng Panginoong Jesucristo, to give dignity to the human life. Kaya sa atin po, itong pagnilayan natin, huwag nating ibaba ang ating puri at dangal bilang tao. Kaya ayaw natin magpaalipin sa kasalanan, maging sa kasamaan at kasalanan o kahirapan. Kasi ang lumikha sa atin, hindi lang tayo nilagay dito sa mundo para mabuhay lang ng ganyan, kundi He wants us to live a dignified life. At sana ang mabuhay ng dignified life, hindi lang para sa iilan, ilang mayaman, ilang may kaya, kundi sana nga, yung ating bukang bibig ngayon, sana all. At ang mga mayors natin, presidente natin, lahat, pagtulong-tulungan to give dignified life to all Filipinos. Ang mga taong simbahan, tayo naman hindi ko mo maganda ng bahay, dignified na. Mayroon kasing binababoy ang sarili sa kasalanan at kasamaan. Kaya ang simbahan ay patuloy nangangaral na hindi lang sa karangyaan at kayamanan may dignidad, kundi sa pagiging pamumuhay ng matuwid at mabuti. Nandun ang karangalan at puri. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa nating mga kahilingan, tayong lahat na mahal ng Diyos at ang kanyang nasa ay bigyan tayo lahat ng isang marangal na buhay dito sa mundo. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ituro mo kayong parating tutupad king kaburian mo. Ginoo, ituro mo kayong parating tutupad king kaburian mo. Para ka ring sablang obispo at pari, parati lasanang maging talapatutu, king amano at dapat, king mabiye at mayupaya ng amano ning Diyos,
ipanalangin taking Ginoo. Ginoy, turo mo keng parating tutupad, king kaburian mo. Para ka rin sa blang pamuntok ng gobyerno, kapilan man sana, ero pagtaksilan, ding karelang sa sakupan, kapamilatan ding batas, amaging sagabal, king pamagkamit da, king biye alanganga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy, ituro mo keng parating tutupad, king kaburian mo. Para ka ring maniwala, king ing kapalaran ning tao, mapupupo siya king kamatayan ning katawan. May pagkalubsa na karela, ing sala, banakit da, ing kang Kristo, malyari tangdasan ning biye alang kapupusan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy, turo mo keng parating tutupad, king kaburian mo. Para kaya katangan, atok yan taya sana, ing padruning kapamintuan, karing sablang posisyon, ama kapailalam, king upaya ning biyan ng Kristo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy, turo mo keng parating tutupad, king kaburian mo. Ngeni po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipa, ing pamaniwala kang Kristo, at ing pamanupad king kayangamano, ing pamagkamit king bialanganga. Gawan mo keng mapamintu king kayangamano, antimono makanano yang memintu king kekang kaburian. Ya amabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Deta pong makasadyang mag-offerta alakad nala. Kanta tayo pong dalit para king pamagsadya karengay. King akong Diyos, kakuyang yaman, alaga, teka manyaman, bilang kamu, kaburian, king pingkalugnan, kaligtasan, mapaglunos siyaing Diyos, Diyos yang makatuliran, ya pamuring penaligan, ang gaging kasakitan. King akong Diyos, kakuyang yaman, alaga, teka manyaman, bilang kamu, kaburian, king pingkalugnan, kaligtasan, bilang kamu, kaburian, king pingkalugnan, kaligtasan. Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy ting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kayakatamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, pakaluluan mo rin kekeng kamag-anak at kakaluguran. Para karela, yan pang miyaiting sakripisyo ng kapurian. Dating banala ayin, akam tanda sana para karela, ing sauf ning kekang bendisyon, at idala nala king tula ng alanganggang ligaya. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu, mantabi kay kayo. At kekan temurin. Yat nayo rempuso yo. Makayat nano king Gino. Pasalamatan tayong ginu, adyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Kaya binayo ming sablang bagi, at dininan mo king ang dake king kaganapan na. Bisamat Diyos ya, linubas na yung kayang sarili king kaligayan. At kapamilataning daya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lilangan, at meging pagmula na ning biyalang hangga, kaning sablang susuyo kaya.
Nya kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babiye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banalyaing Ginoo, Dios sa mayupaya, mitmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinuha na yung tinapet, pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasiwayang te pasalamat kaya ka. At binyan ning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minom ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kanin sa blang tao, banketa may patawaran daring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo meteo, I Cristo meteo, I Cristo Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmubaming pagamwa mo, king i kaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap ya kinugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganak mo na naman di kapatid ming pepainawan at maninayang sabing miye, lalo na di Domingo Senior at Domingo Junior. Ading aliwa pang mayamon na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian. King kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ipang mayupayang tutup. Kagumning banal espiritu, pupurianda kat parang alan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayin tala pangabos at may buking balalan turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igpami, ayat subanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. Mipamintuan ing loob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan,
kimpanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka, ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana, kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Pumika kapatid, masyata mga impupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan. Kordero ning Diyos, amelalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amelalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami, ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, emilalako king kasalanan ng yato. Nang tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Siklawad tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Kaya kayong Diyos, penibala ning anak ng bugtong. Kaya kay Maria, binili ning kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan yang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman,
Ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulo, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamungan po. O mapamakalulo, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat meke kami, ing makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat, king pangakalat na. Ipanalangin nila ring pekapunming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo nabiye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya, at kanunuana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin San mo kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo Santa kami. Rita Nicasio, Ipanalangin mo San kami. Agustin, Ipanalangin mo Patulunan kami. ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ikeng tatanggap kareting banal na misteryo, ipanalangin mila rin kekeng kamag-anak at kakaluguran, abinye mo kaya kami king lugod. Patawaran mo rin karelang kasalanan. Pagkaliban mo sana nga lang patanat at sika ng loob, at patnubayan mo kay kabaning biyera, ang kaking aldo ay kami kambening sablang sinuyo keka. Makapagsaya kami harapan mo, manggaman king alanganga.
Iti adon making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Paalala lang po, bukas po dahil holiday, no? Umaga po yung misa natin, no? Para yung mga kasama sa kumbento, kung sila nang umalis, makakaalis po sila. Na holiday bukas na LD, inahing house sa kanito. Karanya po atang Muslim So, ulit po, bukas, ang misa tamo, habak ya po, 6:30 in the morning, ay po ugat panapon. Ang ginuman tabi kay kayo, At kay kaon timurin. at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. mayari ning kay katang kapag masusyan, yaw metaneng luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya po oras kay kangan, gandang araw, marami pong salamat sa lahat. Iyas na bininiyagan, impami kawalinagan, bendisyon ng Diyos lawit nuwan, nagatayang pamakalan. Amanu ang pagkamalan, amanong pagyagasanan, musalni karalunduman, yain kata maniwala. Mayapat magrasyang oras kay kaingan po. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabeking panalangin ko. Mekat, dakal mo po ring sasangsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Dingmila ko kabyayan o kapanintunan, mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Di nga liwa, baka mainit na lo. At mabubuysit, uling nga lang makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho. Ing negatibong epekto ng iti. King kakatang pangkalahatan na kalusugan. King pamikamatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo. Kaya being pisamban taring mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling dintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at megisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, yung pondanon, yung maintenance tamo, then aliwa pa pong programa nga dapat tantos-tusan. Siyempre po may bawas na resisin ba, at may lako tamo rentals, karing king hall, ang po pa king mortuary, niya makanyan pong nanapin may langining kay katang kabaning tipan. Uli na niti, then po nga beko kay Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamihan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa nang makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council baan makapagpalista kayo.
At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya scan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana yung ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod gana ka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, among nga rin sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayupayan ko to. Ingig pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu. Amen.